Comenzamos el día con la visita de esta preciosura. ¡Qué bella! A ella también la llaman Manchita, pero no es Manchita la que se desapareció. ¡Qué linda! Es demasiado hermosa. Hola, chiquita. Estás como brava porque estás coloradita. ¡Qué bella! ¡Ay, miren esos plumas! ¡Qué belleza! Dios los cuide. Bueno, todas son hermosas. Parece que se portan muy mal. ¿Verdad que se portan muy mal? Muy mal se portan.